Mairum koi kg? Mairum 25 kg. Khoroksa borok khairokjagwi bobo hai mairum 25 kg hati habo khalai bobo rw phaijakha. Ani sukso akol kwrwi soini poriman, musukni poriman wng thangkha. Nwng oroni MLA sabo saidi man? Nwng oroni MLA sabo? Ukode Biswajit Koloi ta. Mere gari. Khajang takhuk tei bukhuksong chini Garing channel o khulumkha. O miya je ang video o nana thagu bai, nana thagu songni o nok rokno phunugwi nai wngkha, abono nugwi nai bui kwbangma khairokjakha, amoni bisingo o kaka song khairokjagwi nai bongni nok rok nugwi nai, mairum chubana hinwi phaikha, mairum bai tai hati khai rw phaikha. Kaka khe biyangni wngkha? O, ang khe do mako Binapani ni. Nwng nugwi bongni a nok rok nugwi bahai wngjakha? Khairokha, khairogwi no ma phaio. Khairokjagwi no ang kisa chubana hinwi bwkha wngwi phaima dei ta. Hwnkhe tam tam rw phaikha nwng? Ang iko mairum, hwnkhe bar hati khai rw phaikha ta. Mairum koi kg? Mairum 25 kg. Thagu song khe bahai wngjakha? O, tamo khai cha rw phaikhe ba. Masa nai. Rw phaiya khe ba masa liya. Tangma liya ba. Kwmiya nwng kisa kwlangkha, abono no hati koni wngwi 25 taka ni wngwi tei mairung kisa paiwi chai tong ta. Aswk ta. Nana le? Nwng bo khairokma bai, okoma bai khalai nwng bo. Ang rang rok kang hati wng phan nwng rang kwlangkha ba, wngkha bai hati rok wng jakha. Bui joto borok khairokjak bai khairokjak mankha to, wngkha ba bui hachal hachal nugwi khe wngkha to nok kiching miching rok nugwi khan khairok bai khe na. Tamle khlai chini chini kwpalo somsing gothok tong wngkha ba. Bo bai pusijakna hinwi bono aswk palto khe tongma se bo pusijakna soya, chwngno pusiya hai khe thango wngkha ba tam khaina ba. Thagu norok sorkar rogo nok rok maya na? Maya. Kono sorkar bo nok maya. Chini oro ba man bai kha bla. Ang simi se maya. Nwng oroni MLA sabo saidi man? Nwng oroni MLA sabo? Ukode Biswajit Koloi ta. Biswajit Koloi da? Sabo nana nwng oroni MLA? Aboni Biswajit Koloi nwng gamle. Biswajit Koloi? Boni MLA gamle. Ke nana norok no MLA rok kun phaida naiphaikha tabuk jora tei? Ya, naiphiya, naiphiya. Kun phano naiphiya borok. Ya, Biswajit Koloi MLA no norok tam kok kwcharna muchung? Tam kwcharna muchung bono ba. Phai, phaikhe wngkha ba nok rok huk rok kisa chwngno rwjadi, chwng tam kha mang amtwi watwi pantwi manjakgwi mang chwng chana bo bachai tongnani thuna bo haino horogo ma bachalaio hwnwi sana ta phaikhe ba. Phaikhe ba o nok rokno ma sajaknai ta. Chwngno nok simi phano subida khai rwdi. Buino rok ma hai khlaiwi. Kwtang maliya tam khaisina sa. Hwnkhe college o pori tongnai rok student khoroknwi rang rohormani tongo. Jono 50 taka, 50 taka khainai yaphari sino. Tam sana muchung nana rang rohornai rok. Borok bo khairokjakmani bai mobile rogo nukha hwnkhe bo khani khairokjak khana ta bagwi chwngno saijo rok khlai rwjak jakha. Je yago tongmani phano oko chitung saijo to bo abono saijo hwnkha ta chwngbo. Saijo khlai rwjak jak borok bo tamo khaina ta. Hwnkhe tai khoroksa borok khairokjagwi bobo hai mairum 25 kg hati habo khalai bobo rw phaijakha. Ani sukso akol kwrwi soini poriman, musukni poriman wng thangkha. Tang khainai. Thagula? Rang rohormani student rok pori tongnai rok. Ano khairokjak twino bono ang baithom ma rwo. Hamtwng hamwi poriwi kaham khe chakri kotor manwi thangtwng. Aswk laisinai tinini bagwi hambai.